Nihin caanṭha a ka petu kan biakmi Pathian cungah kaa lawm i pulpit caan thiahtu cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Tuhlan thla hrawng ah an ka chimh cangmi kha si i asinain caan karlak ah khualtlawnnak siseh cun rian rian dangdang he ka lung chungah phungchim ding kha ka ruat tawn. Zei ka chim lai tiah khin ka ti i lamhla deuh i ruahpi tam tuk sur ruangah harnak an ton lio caan ah hin ka ruahmi phundang kha si. A caan kha a vun nai deuhdeuh. Cami puai phi ding he ka lo i a vun nai deuhdeuh i zahan zan ah hin a donghnak kha ka vun i sersiam i nihin hi CBC Sunday siseh vawleicung Baptist nu hna nih hmunkhat te i thla an campi ti ni ding i ruahmi Kawlram nih khin nihin hi tuahmi a si. I mah he pehtlai in ni ni caan ah Baibal ca ka relmi zong a si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Pathian bia i ruahtinak chungah kan luh hlan ah hmasa bik ah Chin Baptist Chin Baptist Convention kong kha tlawmpal vun i ruahti ding ka duhmi a si. Kan ram kan miphun Pathian bia loin Pathian thei loin kan um lio ah rili ral in missionary hna kan sinah an ra i Pathian nih a kan dawtnak, a kan zaangfahnak a ngan tukmi cu zeidah a si ti siah cun Rangoon an phan, Rangoon in Laitlang timi hi a naimi a si lo. Fing le tlang cun lampi i pehtlaihnak a fawimi kha a si lo. Asinain Pathian nih an lung chungah tlang cungah Laimi an um ko timi kha an lung chungah Pathian nih bia a chimh hna i Laitlang ah 1899 khin an phan ti kha kan theihmi a si. I mah bantukin rian kha an vun ṭuan i kaa kip ah khin an vak, thawngtha bia an chim. Karen sia hna bawmhnak in sianginn hna an tuah, thawngtha bia kha an chim i 1904 thawk in khan Khrihfa chan kha a thawk i a hmasa bik khuasak khua khan a si i cun mah hnu ah khin Hakha ah 1906 hrawng ah khin Khrihfa an rak um i kakip ah pakhat pahnih teten khan an rak um ti kha tuanbia kan hngalhmi a si. 1907 hrawng ah Chin Hill Baptist Association tiin khan association pakhat minung tlawmte sihmanhsehlaw association min bunh in khan rianṭuan kha an rak tuah i 1948 a phak tikah Falam, Hakha, Tedim tiin khan acozah i hruainak zo in khan association pathum in khan vun bunh kha a si. I mah hihi Satom Ciwui thawk in khan mah hi association kha pathum in khan an rak bunh timi kha tuanbia chungah kan hmuh khawhmi a si. I mah tin khan an um i association pathum chungah khin an bunh tikah kum fatin te i ton kha si ti loin kum thum voi khat i ton ding in le cun anmah association cio kha civui tuah ding in ti bantukin khan lamhlat caah siseh cun harnak a phunphun an ton ruangah an rak tuahmi kha a si. I mah association pathum kha 1953 ah hin convention pakhat ah khin vun i fonh in khan hmunkhat ah rianṭuanṭinak vun thok kha a si. I 1952 kum hram thok lio ah Rangoon khua i mission rian ṭuan ding caah secretary caah khin an rak chiahmi Reverend Soward kha Laitlang ah khin a rak tlung i zarhruk chung Laitlang ah khin khual a rak tlawng ti kha tuanbia chungah kan hmuh. Mah ka khin a hmuhmi cu association pathum hi convention pakhat ah khin i chiah selaw mah chungin khan i zohkhenhnak, i tawlrelnak le Pathian bia, Pathian thawngtha bia kauhnak ding caah rian i ṭuan seh ti kha a ruah bikmi le a hmuhmi kha a si. Mah lengah Baibal cacawnnak, Baibal sianginn kha i tuah seh ti kha a hmuhmi, a chuahpimi kha a si. Cu bantuk a chuahpi bantukin association pathum chungin khan minung pahra kha an thim hna i pahra minung 30 nih 1952 November thla le December thla chungah an i tong i convention chuah khawhnak ding caah timhtuahnak kha an ngei i an ṭhu ti i 1953 Saikah Ciwui ah khin an chuahpi i mah thawk cun Zomi Baptist Convention tiin khan convention pakhat ah khin aa chuahnak kha a si. Zomi Baptist Convention hi kum tam nawn kum 60 leng a kal dih hnu ah Chin Baptist Convention tiah khin a min thlen kha a si. I atu hi a min aa thleng nain convention timi kha aa khanhmi kha a si i kum 71 a tlinnak nihin hi hi a nikhua kha a si. Nihin ah hin kan Khrihfabu lawng i pumh in khan ruat loin kan unau, kan miphun, cun kan Khrihfa kan zumtu hawi a simi an pumhnak an biakinn cio ah kanmah bantukin Pathian an thangṭhat i kanmah bantukin thla an cam, thla kan cam ti, thla thla kan sa ti, thawngtha bia kan ngai ti tiin khan ruat usilaw ni ni caan ah a thuk deuh a kau deuh in khan Pathian kan biak khawhnak hnga ding caah kan lungthin kha sersiam usih ti vun chim ka duhmi a si. I nihin hi CBC Sunday lawng si loin vawleicung nu hna thlacam ni ti kha a si i BWA timi Baptist World Alliance timi hi 1905 ah khin rak thawk a si. I mah lio ah nu pawl zong kha an rak i tel i nu pawl zong nih kha nu committee tiin khan an rak tuah. Kum 50 a rauh hnu ah nu department tiin khan a rak an rak chiah i mah thawk in khan nu rianṭuannak kha fak deuh in nu hna nih Pathian pennak caah cun vawleicung dihlak i ummi harnak a tongmi siseh retheihnak vansannak cun a phunphun caah nu hna nih rian an rak ṭuannak kan hmuh khawhmi a si. Hika chungah nu hna nih a biapi bik in an tuahmi cu vawleicung i nu vialte hna hmunkhat te i thlacamnak ni timi kha an rak tuahmi si. A hmasa bik ah an rak tuahmi cu December zarhkhatnak cawn ningani ni ah an tuahmi kha a si i mah ni thla hi caan dang special caan he khin aa ton caah aa rem lo tiah khin an ti i 1963 November thla nili ni thawk in atu tiang November zarhkhatnak ah hin thlacamnak tuah a si. I November zarhkhatnak a hmasa bik cawn nikhat ni Monday ni ah khin cam kha a si i asinain harnak a phunphun ruangah November zarhkhatnak ni cu vawleicung nu hna thlacam ni ah khin hman kha a si. Kawlram chungah cawn nikhat ni ah hman si loin nihin November nithum ni hi vawleicung nu thlacam ni caah khin hmanmi a si. I vawleicung nu thlacam ni ah kan thawhlawm siseh cun kan thlacamnak siseh zapi hmunkhat te ah hman timi a si caah harnak a tongmi hna bawmhnak ah hmanmi a si. I ni ni caan ah hi Sunday pahnih hna ruah chih in Pathian sinah thazaang lak ti dingah ka duhmi cu tinhmi ngeimi nunnak ti kha ruat ti usih ti kha ka duhmi a si. Baibal ca kan relmi chungah Efesa chung hi CBC nih an thimmi tukum ca an thimmi an tangtar khi a si. Efesa chung kan vun rel tikah pakhatnak ah Bawipa lawmhtertu thil kha tuah i zuam u ti kha si i pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu i thlennak kha kan hmuh khawhmi a si. I thlennak timi hi lenglei i thlennak kha a chim duhmi kha a si lo. Chunglei i thlennak kha a si. Lenglei ah khin kan angki a phunphun kan i thleng, a rong a phunphun kan i thleng, cun a thit ning a phunphun kan i thleng kho. Cun kan sam zong kha kan i thleng kho. Cun kan mit tlang hmanh khi aa thleng kho tuchan ah mu. Cun kan hmursen si zong kha aa thleng kho. I cun kan thuam zong kha a phunphun kha aa thleng kho. Mah hi a chim duhnak kha si lo i i thlennak timi hi chunglei i thlennak kha a si. Rum cakuat 12 caang hnihnak chungah a thami thil le Pathian nih a lawmhmi thil hmuh khawh i zuam u ti kha kan hmuhmi kha si i mah ah khin Pathian nih a lawmhmi thil kha zei a si ti si ahcun chunglei i thlennak kha a si. Rum 12 pakhatnak chungah Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pechan tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk a tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak, Pathian nan pek awk biaknak cu a si ti kha si. Lungthin lei in i thlennak le lungthin lei in i pekchanhnak, i pekchanhnak taktak kha a sawh duhmi a si. Efesa 4:43nak chungah nan lungthin le nan ruahnak cu sertharmi nan si awk a si ti kha a chim. I sertharmi timi cu tharchuahmi ti duhnak kha a si i minung kan nunnak ah a biapi bikmi cu kan lungthin kha a si. I Baibal ca sernak tuanbia ah Pathian nih minung hi kan amah muisam keng in khan a kan ser ti kha a si. Asinain sualnak ruangah minung hi kan tlai i mithar kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih a kan khamh timi kha kan i cawnpiak lengmangmi a si. I minung kan sinak a muru hi kan lungthin hi a si. Samuel hmasa dal 16 pasarihnak ah Israel siangpahrang ding thim a si tikah Jesse inn chungah khin Profet Samuel kha a va lut i mah tikah Pathian nih a chimmi cu a mui in khan zoh hlah tiah khin a ti. Pathian nih a mui in a zoh lo i an lungthin kha a zoh, an pumrua in a zoh lo timi kha an lungthin kha a zoh timi kha kan hmuhmi a si. Nan lungthin le nan nunnak dihlak in ser tharmi nan si awk a si ti kha Efesa nih a chim duhmi kha a si. 24nak chungah Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i langhtermi nunnak taktak kha a si tiah khin a ti. Efesa catialtu nih mihring hlun phoih lawng kha a fial lo, mihring thar hruk zong kha a fial hna ti kan hmuh. Mathai thawngṭha 12 43 le 45 kan vun rel si ahcun thlarau chia kha a chuah tikah khin mah hmun ah khin thlarau thal kha kan luhter lo si ahcun a dang mah nakin a thawngmi pasarih kha a lut ṭhan i hlan nakin khan a sual deuh timi kha Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak chungah a rak cawnpiakmi a si. A hlun kha kan phoih i mi hmun ah a thar kan rulh lo ahcun a hlun nakin a chia deuhmi nunnak a chuak lai ti kha Efesa cakuat chungah a chimmi a si. Zumtu cu Jesuh Khrih thawngin Pathian he aa lo in ser tharmi kan si cang caah Pathian he aa lo in ser tharmi kan sinak kha kan nun ah a langhter ding a si. I pahnihnak ah chim ka duhmi cu mifim si u ti kha Baibal ca kan relmi chungah khan kan hmuhmi a si. I Reverend Ceu Ham kha mifim hodah mifim an si ti kha hal u si law mifim cu an hrut lo ti kha a kan leh men lai. I mifim cu an hrut lo. I mifim nih cun tuahmi a tuahmi thil kha zeidah a si kha a hngalh ti kha a si. Mifim nih cun zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh. Phungthluk bia chungah kan hmuhmi a si. Efesa catialtu nih mifim bantukin nun cu Bawipa duhnak hngalh i cu he aa tlak in nun cu a chim duhmi a si. Paul nih zumtu hna cu Jesuh Khrih thawngin mihrut an si ti lo, mifim an si cang a ti. I ni ni caan ah khin zumtu hna hi mihrut kan si lo, mifim kan si ti kha a sawh duhmi a si. Jesuh Khrih siseh, Paul nih siseh zumtu cu mihrut bantukin an um ding a kan siang lo. Mifim bantukin um kha a kan duhpiak. Mihrut cu ṭhektu a si, mifim cu sersiamtu a si. Phungthluk bia chungah kan hmuhmi a si. Fimnak cu sersiamtu a si caah Khrihfabu a lamkip in a ṭhan khawhnak ding caah mifim bantukin um kha kan herh ti kha a sawh duhmi a si. I pathumnak ah caan kong kha a kan chimhmi a si. Judah mi le mi hmasa zumtu hna nih caan chia timi cu caan donghnak a nai cang ti kha hmelchunhnak ah an ruahmi a si. I atu lio hi kan vawlei ningcang in a um ti lo. Vawlei rai a chuak. Pulrai a chuak, ralrai a chuak. Cun ruahpi a sur i ti a lian. Harnak tampi vawlei cungah khin kan tong. Kan sin lawngah i thahnak, cun i kahnak, ral i dohnak a ummi kha a si lo. Vawlei pumpi ah khin a vun um tikah zapi nih kan ruahmi cu caan a dih cang lai timi kha ruahmi kha a si. Donghnak caan a nai cang. Second coming si cang lai, cun rapture si cang lai ti phun khan a ruatmi tampi khi kan um. Cun tati ah ka ba si a si cang lai ti kha zong kha a ruatmi tampi kan um. I Efesa cakuat chung hi kan zoh tikah Efesa nih a hmuhmi cu caan donghnak hmelchunhnak caah khin a hmu lo ti kha si. I mah vialte a sinak hi thlarau ṭhalo rianṭuannak tu kha a chim duhmi kha a si. Thlarau ṭhalo um ruangah mah vialte kha a um ti kha a chim. Thlarau ṭhalo rianṭuannak kha a ṭhawn tik a ṭhawn tuk caah cu thlarau nih a tei hna i sualnak chungah nan tlak sual nakhnga lo caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u tiah khin a timi a si. Caan ngeihmi hi ṭha tein hman thiam, caan chia kha caan ṭha ah ser thiam hi mifim bantukin nun a si. Caan ṭha nan hmuhmi kha miaknak caah hmang u tinak kha a si lo ti a si. I caan ṭha nan hmuhmi kha thawngṭha karhternak caah hmang u tiah khin a ti hna. Mifim le mihrut an i dannak caan an hmannak ah hin a si. Minung paohpaoh nih nikhat ah suimilam 24 kan ngei. Zarhkhat ah ni sarih kan ngei. Kum khat ah ni 365 kan ngei. Kum khat ah thla 12 kan ngei. I mifim le mihrut i dannak cu zeidah ah khin a vun lang ti si ahcun mifim nih a caan ṭha tein khan a hman caah a fim chin. Mirum pa zong nih a caan ṭha tein khan a hman caah khin a hrum chih, a rum chin. Asinain mihrut pa nih zei huaha loin caan a hman tikah amah caah siseh, zapi caah siseh, thanhnak zeihmanh a chuahpi kho bal lo. Caan ṭha kan ngeihmi hi dawtnak langhternak caah le midang Pathian hngalhter khawhnak caah hman awk a si ti kha Efesa cakuat nih a vun langhter duhmi a si. Tulio ah hin Efesa cakuat chung kan zoh i kan ruah ṭhan tikah a bik in nihin ni caan ah Pathian biakinn chungah Pathian bia in thazaang kan lak lai kan ti tikah kan nunning hi a thar in ruah ṭhan dingah a biapi ngaimi a si. Pakhatnak ah hrintharmi nunnak thar he a nungmi kan si ding kha ni ni caan ah a biapi ngaimi kha a si. Kan nunnak ah hrintharmi nunnak thar he a nungmi Khrih nih a thomhmi Khrih nih mifim tiah khin auhmi nunnak ah khin nun ding hi Baibal ca nih a kan forhmi a si. A bikin tipil Khrihfabu hna hi ti, ti kan i pil tikah kan nunning hlun kha kan hloh i nunning thar ah khin kan nung ti melchunhnak caah Pathian kan zumhnak melchunhnak caah Jesuh Khrih nih a kan khamhnak melchunhnak caah tipil aa ingmi hi kan si. I tipil Khrihfabu cun tipil association cun convention kan sinak hi atu he hin kum 71 le kum khat chung kan vun luh tikah minung sisehlaw tar lei ah khin a panh cangmi kha a si. A herhmi vialte kha a tuah dih cang. Vawlei cungah aa tinhmi vialte cun a saduhthahmi vialte kha aa lim dih cangmi kum ah khin a phan cangmi kha a si. I ni ni caan kan vawlei a bikin kan ram kan vun zoh ṭhan tikah thinphannak he kan khah lio caan ah a thar in ruat ṭhan usilaw kan nunnak hi vawlei hi a dong cang lai ti kha ruahchannak a ngei lomi kha si loin tinhmi a thar in khan ngeih dingah tuzingka caan ah khin kan sawm hna. Zeiruangah ti si ahcun kan nunnak hi a biapi tukmi kha a si. Pathian nih a kan pekmi thaw a si, Pathian nih a kan pekmi nunnak a si. Rai ruangah a thi khomi hi kan si. Ti ruangah khin a thi khomi kan si, ral ruangah a thi khomi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih nihin ni tiang nunnak a kan pekmi hi thiltha tuah dingah a kan sermi nunnak a kan pekmi a si. Cu a si caah nihin ni caan ah Pathian pennak caah a bikin Pathian nih sertharmi kan sinak, cun mifim bantuk i mifim i auhmi khi kan sinak, mihrut bantuk i a cawlcang ding kan si lonak hi a thar in ruah ṭhan dingah a biapi ngaingai ti kha tu zing caan ah vun chim ka duh. Thlarau ṭhalo a teimi zumtu kan si ding hi a biapi ngaingaimi kha a si. Nihin ni caan ah kan pawngkam ah thlarau ṭhalo tampi kha a um. Kan rawhralnak ding caah, i huanhnak ding caah, thinlung a ṭumnak ding caah tampi hi kan pawngkam ah khin a um. Mah chungah khin kanmah hi thlarau ṭhalo kan chungah khin a lut sual maw timi zong kha ruah ding hi a biapi ngai. Thlarau ṭhalo kan pawngkam ah khin a ummi zong hi tei ding hi a biapi ngaingai. Ni ni caan ah rawhralnak chungah khin a kalmi thlarau kha a tei khotu kan si khawh nakhnga ding caah a thar in thazaang kan lak ding hi a biapi ngaingai. Kan nun lam hi kan nun hi sullam ngei tein kan nun hi a biapi ngaingai. Kanmah lawng caah thaithawh zan ruah zan ruah riah chuan i caan dihter men, mah duhmi thil thuam hruk i caan dihter men kha si loin ni ni caan ah a biapi ngaimi cu kan nun hi sullam ngeihter awk a si. Kan nupi kan va caah, kan chungkhar caah, kan Khrihfabu caah, kan pawngkam caah, kan mino caah, cun kan ram caah sullam ngeimi ni ni caan ah hin kan nunnak hi hman awk a si. Vawleicung nu thlacam ni ah vawleicung i Baptist nu vialte thlacamtu vialte nih thawhlawm pek tawn kha a si. I tulio thlacam kakipi thlacamnak hi khuaruahhar ngaimi cu rawl ulh thlacam ti i cam dih hnu ah khin i dangh ti kha a hman cio kha a si. Thawhlawm kan pekmi hi 500 maw 1000 maw a tam bik a pe khomi nih 5000 maw 5000 a pemi hi kan tlawm ngai theo lai. 10,000 a pemi zong hi kan tlawm ngai lai. Asinain kan danghnak tu ah khin tampi hi kan hman. I a biapi ngaimi cu mah thlacam ni hi dangh ni kha a si lo. Thawhlawm kan pek ding kha si. Kan pekmi kha amah hmun cio ah khin kuat ding kha si. I ni ni caan ah kan tuahsermi hi sullam ngei tein khan kan tuah ding hi a biapi ngaingaimi a si. Laimi, Laimi Khrihfa, Lairam timi hi Pathian nih a kan dawt tuk ruangah a kan kawh auhmi, a kan thimmi hi kan si. Nihin ni caan ah kan pawngkam ah thlarau thalo ruangah kan Khrihfabu rawhter hlah usih. Kan association rawhter hlah usih, kan convention rawhter hlah usih. Sersiam usih law ni ni caan ah kan ram, kan vawlei hi sersiam dingah ni ni caan ah nangmah le keimah Pathian nih tuanvo a kan pek ti kha thei bu in ni ni caan ah a thar in Pathian sinah thlacamnak he aa pechanmi si cio sih ti kha donghnak ah kan sawm hna. Pathian nih thluachuahnak kan pe cio ko seh. Amen.